puto si se salta el anuncio. Lo prometido es deuda, aquí les traigo la OVA de la primera temporada, y como vieron en el título o en la comunidad, la OVA se titula Gato y Araña, esto ya lo entenderán durante esta. También cabe recalcar que esta OVA se escribió antes de que salga el capítulo 7, y se tuvo que ir reajustando para que quede mejor con el contexto del último capítulo. Por último, el admin quiere hablar de dónde está ubicada cronológicamente esta OVA. Bien, como mi asistente dijo, quiero comentarles que aún no he decidido dónde va esta OVA, si después del episodio 8 o después del episodio 9, aún así tranquilos, ya que aunque esta OVA vaya después del episodio 9, esta no contiene ningún tipo de spoiler sobre este, así que pueden verla tranquilamente. Ahora con todo dicho, puchale play. Se vería a la tercera hermana, y al joven arácnido en el departamento de este, y se vería como ambos estarían cocinando. Y con eso está listo. Entiendo, muchas gracias Peter, creo que le llevaré un poco a las chicas. Me alegra que estés contenta con el resultado. Miku toma un tenedor y toma un trozo del omurice, y se lo ofrece a Peter. Diaya. El joven se sonroja, y mira a la tercera hermana. ¿Qué estás haciendo? Miku se daría cuenta de lo que estaba por hacer y se pondría roja. Yo solo quería agradecerte de alguna forma. El peli morado se arma de valor y toma un bocado de la comida. Sí, Peter. Dame eso. El joven toma el tenedor y toma un trozo de comida, y se lo acerca a Miku. ¿Qué pasa? Solo, come. Miku mira un segundo el tenedor, y tras unos segundos de duda esta lo muerde. Y bien. Está deliciosa. No hablo de eso. Miku muy sonrojada desvía la mirada. Fue horrible, pensar que fue un beso indirecto solo lo hace peor. Me alegra que lo entiendas, por favor no vuelvas a hacer algo como eso. La tercera hermana mira su teléfono y luego mira al joven. Las chicas están cerca, por el cruce de Shibuya, y chica dice que vayamos. Supongo que no estará de más, es algo tarde y alguien debería acompañarlas. En ese caso preparémonos y vamos a verlas. El joven se dirige a su cuarto y toma su sudadera y su bufanda. Bien, vamos allá. La tercera hermana y el joven arácnido estarían llegando al cruce de Shibuya. Miku, Peterson, por aquí. Qué bueno que llegaron. ¿Por qué vino él? Nino, no seas grosera. Yo solo creo que no me gusta que él esté, menos cuando él va a aparecer. ¿Quién es él? ¿No está enterado? El ladrón fantasma. Kaito Kid dijo que va a robar una joya que está posicionada aquí en la noche. Qué curioso, y eso que no estaba enterado. En serio, ¿cómo Spider-Man puede ser tan despistado? El joven mira a la segunda hermana. Te ves demasiado emocionada. Sí, soy muy fan de Kaito Kid, además es un completo rebelde. ¿No que te habías vuelto fan de Spider-Man? Sí, pero son diferentes. Kaito Kid es más un amor de verano, y Spider-Man es un amor para ir con él al altar. No dejaré que te la lleves, maldito ladrón de segunda. Jamás dejaré que tal hermosa dama caiga en tus manos. Basta, no peleen por mí. Esa idea me encantará. No creo que eso vaya a pasar. ¡Oh, rayos! ¡Le gusto a la loca! Bueno, el punto es que hoy aparecerá Kaito Kid, y la gente teoriza que también aparecerá Spider-Man. ¿Y tú qué crees, Peter? Como su fotógrafo, ¿crees que Spider-Man vendrá?
Creo que es posible. Al fin y al cabo, Kaito Kid es uno de los ladrones más buscados por la policía. Pues si ese es el caso, ¿no deberías buscar un mejor ángulo para tomarle fotos? Sí, creo que tienes razón, voy a ir a buscar una mejor posición. El joven se aleja y se adentra a un callejón. Así que Kaito Kid, creo que hoy se acabó la racha del ladrón fantasma. Unos minutos después, se vería a las hermanas Nakano entre la multitud. Y bien, Nino, tú que eres la fanática, ¿qué se sabe de la aparición de Kaito Kid? Bien, él ha dicho que hoy va a hacer un truco llamado aparición y desaparición. ¿Y en qué consiste ese truco? Pues como tal, aparición y desaparición consiste en hacer aparecer y desaparecer objetos, por ejemplo, cuando un mago hace desaparecer una moneda. Pero Kaito Kid es conocido por llevar trucos clásicos al máximo. Por cierto, Nino, ¿desde cuándo eres fan de la magia? Desde que apareció Kaito Kid. ¿Te hiciste fan de la magia solo por Kaito Kid? Así es un completo rebelde, totalmente mi tipo. Aunque últimamente estás mucho más atenta a Spider-Man, no sé de qué hablas. A veces eres muy... Ladies and gentlemen. Sean bienvenidos al show de Kaito Kid, así que prepárense. Entre la multitud se vería como Kaito Kid aparece tras una capa de humo. ¿Qué tal están mis fieles espectadores? Varios policías tratan de embestir a Kaito Kid, pero antes que siquiera lo toquen otra explosión de humo surge. Muy lentos. Otra explosión de humo surge al otro lado de la multitud. Unos simples policías jamás podrán derrotar a mi magia. La situación ocurre de igual forma, y el ladrón fantasma vuelve a aparecer en otro lado. Porque la magia es la mayor fuerza que hay en este mundo. Otra vez Kaito evade a la policía, pero esta vez no habría una explosión de humo. Ahora que ya jugamos un rato, es hora del verdadero show. Kaito Kid cae del cielo, y cae encima del contenedor de cristal donde estaría la joya. Muchas gracias por el regalo. Este rompe el cristal, y toma la joya. Tras él, un montón de policías se abalanzan a Kaito Kid, y este con gran habilidad usa a los policías para tomar impulso y usar su ala delta. Goodbye. Este iba a salir volando, pero de la nada, el hombre de traje se gira para llevarse una sorpresa. Lo siento Kid, pero tu vuelo hoy ha sido cancelado. Así que un visitante inesperado, buen intento, pero... Kaito Kid saca su arma, y dispara una carta, la cual el arácnido esquiva, pero esta corta la telaraña. La próxima vez planea algo mejor. Maldita sea. Este trata de seguir al ladrón fantasma, pero al dar un giro, este se lleva una sorpresa al no verlo. ¿Acaso él desapareció? Veríamos al joven arácnido en el departamento de las Nakano, mirando su laptop, hasta que oiría como alguien llega. Ya estoy en casa. Bienvenida. La hermana mayor se sorprende al verlo solo. ¿Y las demás? En sus cuartos, aunque no sé dónde está Itsuki. Me hago una idea del por qué. Esta se fija en lo atento que estaba el joven a su laptop, y se sienta junto a él. ¿Por qué tan interesado en el viento y la lluvia de ayer? Es simple, fíjate la dirección por la que Kaito Kid salió. Este le señala la dirección. Ajá, ¿y eso qué tiene? Fíjate, por la dirección del viento no tiene sentido que haya logrado escapar, y si agregamos la lluvia es peor. Sigo sin entenderlo. Mira, en palabras simples, Kaito Kid escapó en dirección contraria al viento, por lo que tuvo que haber perdido el control, y si sumamos la lluvia debió de haber perdido el control del ala delta y haberse estrellado. Qué extraño, parece como si hubiera sido por arte de magia. La magia no existe, solo son trucos. Ambos estarían mirando fijamente la computadora, hasta que para sorpresa de ambos alguien entra. ¿No te parece una posición algo inapropiada para un tutor y su alumna, Parker? Papá, no es lo que crees. Diría esta mientras que le explicaba lo ocurrido, mientras que Peter lo mira fijamente. Al final mi teoría que el padre de las chicas podría ser quien está detrás de todo resultó ser incorrecta, pero no quita que este tipo se me hace sospechoso. Entiendo, igualmente creo que deberían de marcar más sus distancias. Sí, papá, lo tendremos en cuenta. No creo que él las hubiera dejado ir a clase sabiendo que sus hombres estarían ahí. Las demás deberían venir en poco tiempo. Aunque ahora que lo pienso, porque ninguna de las chicas se parece a él. Peter, Tiara llamando a Peter Parker. Este se sorprende y mira a la hermana mayor. Lo siento, dime qué ocurre. Como te decía, no podremos tener la tutoría de hoy debido a que papá nos llevará a nuestra vacunación anual. Comprendo. Bienvenido a casa, padre. Muchas gracias Yotsuba, diría con tono frío.
Bien, ya que estamos todos, deberíamos de irnos. Ebata está esperando, ustedes también, Itsuki y Nino. El joven se da cuenta que ambas se asustarían por lo dicho. Denme un momento. Este contesta la llamada y el peli morado se gira a las 5. ¿Esas dos están bien? Las dos les temen a las agujas. Ya veo. No era necesario que le digas sí, chica. Decía la segunda hermana, a lo que el padre se gira al grupo. Lamento comunicarles que no será posible ir a vacunarlas hoy. La segunda y quinta hermana se abrazan por la alegría. ¿Podríamos saber por qué? La policía solicitó mi ayuda para el caso de Kaito Kid. ¿En serio? Así es, al parecer encontraron una pista en un almacén al norte. Por favor, déjame acompañarte. ¿Puedo saber por qué? Déjala, padre, es solo que es muy fanática de Kaito Kid. Ya veo. Disculpe. El pelinegro se gira al joven pelimorado. Verá, una parte de mí está muy interesado en el caso de Kaito Kid, y me gustaría acompañarlo. No creo que... Por favor, padre, permítenos acompañarte. El hombre mira a Miku por un segundo y se gira. Vayan por sus abrigos, yo iré con Ebata. Este se queda en silencio y va a la puerta, pero antes de irse. Tú también, Parker. El joven se sorprende y mira a Miku, y le susurra algo. Gracias. Un rato después, veríamos cómo todos llegarían a un almacén, y estos bajarían del auto. Bien, por favor vamos, y no hagan nada que no les digan. ¿Entendido, padre? Los 6 bajan del auto y la quinta hermana mira de reojo al pelimorado. Bien, vamos dentro del almacén. Todos empiezan a entrar, pero el pelimorado es detenido por una de las hermanas. Tengo que hablar contigo. No sé si eso es bueno o malo. Depende, ¿por qué querías venir tan desesperadamente aquí? Creí que después que descubrieras mi secreto lo tendrías más claro. Algo me imagino, pero sigo desconfiando de ti. Vine a tratar de atrapar a Kaito Kid. Y por cierto, algo más. ¿Qué cosa? Miku nos está mirando fijamente, por lo que tenemos que entrar. Tienes razón. La quinta hermana se aleja, mientras que Peter da un suspiro. Desde lo de la escuela nos hemos distanciado, entiendo el por qué no me quiere cerca, pero no quita que me duela perder a una amiga. Este se acerca y mira a la tercera hermana. ¿No vas a entrar? No, la verdad es que no me gustan esos ambientes tan tensos. Comprendo, pues yo sí voy. El pelimorado se adentra, y este se acerca al grupo escuchando todo lo ocurrido. Muchas gracias por venir, director Megure. Muchas gracias, inspectora Watanabe, es normal que lo haga, he estado en el caso de Kaito Kid durante muchos años. La inspectora Watanabe se gira y mira al grupo junto al Dr. Nakano, y se acerca al grupo. Doctor Nakano, ¿puedo saber por qué trajo a todos estos niños? Inspectora Watanabe, disculpe el haberlos traído, pero estas son mis hijas y su tutor, y no me podía permitir dejarlos solos. Bien, por esta vez lo dejaré pasar, pero a la próxima intente no traerlos. Entendido, inspectora, lamento el inconveniente. En cuanto a ustedes, vayan hacia allá y no se metan en esto. Esta señala a un pequeño grupo de sillas, a lo que los jóvenes se sientan en donde les dicen. Necesito escuchar más, conocer por qué están aquí, no creo que vengan por sospechas. El joven se pone de pie y una de las quintillizas lo mira. Peterson, ¿a dónde vas? Voy al baño, debí de ir cuando estábamos en el departamento. Oh, entiendo. El joven se aleja del grupo y de forma sigilosa, se acerca a un cuarto donde el inspector Megure y Yuri se encontraban hablando, y este comienza a escuchar de lo que están hablando. Entonces me estás diciendo que encontraron su capa aquí. Así es, en varias cámaras de seguridad vimos que salió volando hacia aquí, así que presentamos el almacén. Eso significa que se ocultó aquí. De la nada el joven oiría como unos pasos corriendo vienen a su dirección, por lo que, para evitar ser visto, este salta al techo. Inspectora Watanabe. ¿Qué ocurre? Encontramos una carta de póker, creemos que era de Kaito Kid. ¿Qué? Por favor, enséñenoslo ahora mismo. Estos saldrían corriendo, y apenas este está solo se suelta del techo y se deja caer. Maldición, están demasiado perdidos. Diría este mirando a su alrededor. Parece que solo hay una solución, parece que Peter Parker tendrá que actuar como Spider-Man esta vez. Mientras tanto, veríamos a Yuri, al director Megure y al señor Nakano viendo una carta. Me dijeron que la encontraron atascada en el techo, estamos esperando a que llegue el equipo de laboratorio para hacer pruebas de lo que esta carta posea. No creo que haga falta. ¿A qué se refiere, director Megure?
Es simple, recuerden que Kaito Kid usa un arma de cartas, y esa misma noche la disparó contra Spider-Man, así que es probable que al recargar la carta se haya caído. Exactamente como lo pensé. Me temo que esa hipótesis es incorrecta, director Megure. ¿Quién dijo eso? Fui yo, señor. Diría el joven apareciendo del pasillo. ¿Y quién te crees para cuestionar mi hipótesis? Alguien que está notando algo más. Las quintillizas se acercan a Peter algo confundidas. Peter-kun, ¿qué estás haciendo? Tranquila, confía en mí. A ver, mocoso, si tan bueno te crees, ilumíname. Bien, según la teoría del director, la carta se cayó ayer en la noche, pero eso sería imposible. ¿A qué te refieres? Es simple, fíjense en el estado de la carta, esta está en perfecto estado, y ahora quiero que recuerden cómo estuvo el clima anoche. Es cierto, hubo una lluvia y un viento muy intensos. Tiene razón en ese punto, pero ¿a qué quieres llegar? Que Kaito Kid se encuentra aquí. Maldita sea. ¿Qué? Pero nadie de aquí tiene motivos para hacer Kaito Kid. Yo no digo que sean Kaito Kid, yo digo que Kaito Kid se encuentra aquí. Por favor, deja de darte tantos rodeos, y dime a qué te refieres. No sé si recuerdan la noticia del robo de tecnología de Alchemax. Así es, ¿por qué? ¿Y si te dijera que existe una posibilidad de que quien hizo ese robo fuera Kaito Kid? ¿Qué tiene que ver eso con esto? Te digo lo siguiente, ¿cómo sería posible que alguien aparezca y desaparezca sin ser visto en mitad de una multitud? No hay forma, al menos no una posible. A menos que haya tecnología de por medio. ¿Te refieres a que él robó tecnología para facilitar sus robos? Es solo una hipótesis, pero si al Alchemax le pidiéramos que nos informe qué fue lo que se robó. Eso es imposible, y menos en tan poco tiempo. Está bien. ¿Qué? Pero director, No podemos descartar a completo su teoría, así que voy a mover algunos contactos para que nos informe. Este saca su teléfono, pero justo antes de irse se gira para ver al peli morado. Y una cosa, ¿cómo te llamas, niño? Peter Parker, señor. Entiendo, pues quiero que sepas que tienes potencial, joven Parker. Diría para irse, para que las quintillizas se acerquen a Peter sorprendidas. Peter-san, estuviste increíble. Parece que eres mucho más que solo un buen estudiante, Peter-kun. Buen trabajo, Parker-kun. Se fija en la tercera hermana. ¿Todo bien? No nada, es solo que creí que te ibas a quedar afuera. A eso, es solo que me dio frío. Entiendo, pues vamos a sentarnos mientras esperamos. Casi una hora después, el director Megure se acerca a Peter. Al parecer tu teoría era correcta. ¿En serio? Así es, robaron 2 proyectos que estaban en producción. ¿Y esos eran? El proyecto Camuflaje y el proyecto Mystery. ¿Y en qué consisten cada uno? El proyecto Camuflaje era una máscara que permitía tomar la apariencia de cualquier persona, y su voz con un modulador de voz. Y el proyecto Mystery eran unos pequeños chips que podían generar ilusiones preprogramadas. Como tal no nos confirma nada, pero existe una posibilidad. bien, entonces, ¿qué crees que deberíamos hacer? Pues de hecho tengo una idea. ¿Y cuál es esa idea? Deberíamos investigar sobre los trabajadores. Los trabajadores. Así es, si Kaito Kid logró escapar y más con esa máscara, no sería difícil deducir que fingió ser uno de los trabajadores de aquí. Maldita sea, este tipo está en mi mente o qué pasa. Por ahora lo mejor será llevar las cosas con calma. Tiene razón, por ahora tenemos que pensar mejor en cómo continuar. Bien, me alegro de haber sido de ayuda, voy a volver con el resto. El joven se sienta con las chicas y saca su teléfono. Un rato después, el joven mira a la tercera hermana. Miku, ¿podemos hablar un minuto a solas? Pero deberíamos de quedarnos aquí. Será algo muy rápido, pero necesito que sea en privado. Está bien. Ambos jóvenes comienzan a caminar y ambos se adentran a un cuarto. ¿Y de qué querías hablar, Parker-kun? Verás, hay algo que he estado pensando durante mucho tiempo. Diría, mientras que cierra la puerta. ¿Y puedo saber de qué se trata? Es algo difícil, son cosas que toman mucho tiempo, pero la verdad es que yo Para una telaraña, y atrapa la mano de la chica en una caja. soy Spider-Man. Parker-kun. Diría la chica completamente impactada. Normalmente te daría tiempo para procesarlo, pero creo que tú también tienes algo que ocultar, ¿no, Kaito Kid? ¿De qué estás hablando, Parker-kun? Casi lograste engañarme, pero todo cobró sentido cuando entraste al almacén. ¿A qué te refieres? Solo me dio algo de frío y decidí entrar.
Sí, es una excusa convincente, pero lo que no me convenció es que la verdadera Miku, en vez de haber escuchado toda mi explicación, se hubiera colocado sus audífonos, a diferencia de lo que habría hecho Nino. Además de eso, me llamaste por mi apellido y con el sufijo kun, eso no es lo que suele hacer Miku, ella suele llamarme por mi nombre y sin ningún sufijo. Me atrapaste, pero aún así tengo una última carta para que me dejes ir. Si crees que no sé dónde se encuentra Miku, crees que soy demasiado idiota. Cuando fui a ver de qué estaban hablando el director Megure y Yuri, logré notar un cableado, y encontré tu palanca oculta para llegar al ático oculto, y le dije a una de las chicas que fueran a buscar a Miku. Definitivamente te subestimé. Bien, entonces podría decirse que te atrapé. Sí, aunque aún tengo algo que hacer. ¿De qué hablas? Cuando me vestí como esa chica, tuve que ponerme toda su ropa. Diría con una sonrisa pícara. Tú, maldito pervertido. El joven arácnido sale corriendo, yendo a donde está el ático oculto. Maldición, con lo tímida que es Miku, será todo un trauma que la vean desnuda. Bien, vamos a entrar. Esperen, deténganse. El joven llegaría demasiado tarde, ya que habrían entrado al ático, pero para su sorpresa cuando bajan vería que Miku sí tendría su ropa, pero solo estaría inconsciente. ¿Qué demonios fue lo que pasó? Todos se giran para ver a Peter. ¿Ustedes dos no se fueron juntos? El joven se da cuenta de lo que pasó. Maldita sea. Este sale corriendo de vuelta al cuarto donde este confrontó a Kaito Kid. Ese maldito tramposo, me tendió una trampa sabiendo que alguien podría descubrir todo su plan. Al llegar al cuarto, este se encontraría que donde estaba la mano atrapada de Kaito Kid habría una carta clavada. ¿Una carta? Este la quita de la pared, y se fija en la carta. ¿El bufón? Dios, cómo voy a disfrutar atrapar a este tipo para que se deje de burlar de mí. Este mira a su alrededor y este notaría una ventana abierta. Esto aún no se termina. Este da un salto y escala para llegar al techo del almacén, y comienza a mirar a sus alrededores. No lo veo, debió salir volando por algún lado. Una carta iría a alta velocidad, pero a último segundo el arácnido la atrapa con 2 dedos. ¿Una carta? Este la gira para verla. ¿La torre? Este se gira y mira de dónde vino la carta. La Tokyo Skytree. Este guarda la carta. Un par de horas después, veríamos como el arácnido se balanceaba con camino a la Tokyo Skytree. No fue muy inteligente de tu parte citarme. No vine a pelear, ni tampoco a competir. Entonces viniste a que te atrape, ¿cierto? No, vine a ofrecerte una ofrenda de paz. ¿Así? ¿Y qué planeas ofrecerme? Permíteme confirmar algo, tú fuiste quien derrotó al tipo de arena y al tipo que lanzaba rayos verdes, ¿cierto? Sí, yo los derroté, pero ¿a qué viene eso? Tengo información sobre esos dos, así que a cambio que me dejes escapar esta vez, te daré toda la información sobre estos tipos. Acepto tu trato, pero... Oh, aquí viene. Necesito seguridad sobre que no filtrarás mi identidad secreta. Entiendo tu preocupación, pero yo no ganaría nada con ello, soy un caballero ladrón, no un mafioso. Entiendo, pues por esta vez te dejaré escapar, pero si te vuelvo a ver no me detendré. Ningún problema, sería demasiado aburrido si no lo intentases. Bien que tienes que decirme. Tenías completa razón, yo fui quien robó esa máscara, y esos dispositivos de ilusiones en Alchemax. Entiendo, pero ¿qué tiene que ver? Pues que también robé una copia de los planos para entender cómo funcionaban. El tema es que junto a esos planos estaban los planos de los guantes del tipo de amarillo y también los planos de una máquina capaz de darle a un hombre una capa de arena. Espera, ¿estás diciendo que Alchemax creó a Sandman y a Shocker? No exactamente, fíjate en estos planos. Este le lanza unos planos y el arácnido los atrapa. ¿Qué tienen de raro? Es simple, no tienen la marca de Alchemax y están montados como si fueran para que alguien más los cree, en vez de que ellos mismos los hayan creado. Entonces, ¿crees que Alchemax compró a otra empresa los planos para crear supervillanos? Es solo una teoría, pero igualmente los de Alchemax no son blancas palomas, espero que te sirva. Más de lo que tú crees. El arácnido se acerca al borde y mira la ciudad. ¿Sabes? Tienes habilidades muy útiles, podrías ser de gran ayuda si las usaras para ayudar a los demás, y no para ayudarte a ti mismo. Yo no estoy hecho para eso, ser Kaito Kid no es algo que hago por beneficio. Ahora que lo mencionas, he visto muchos tipos de ladrones, pero nunca uno que devuelva sus joyas, así que ¿por qué las devuelves? Vine aquí para darte esa información, no para hablar de mi vida, si quieres hacerlo tendrás que atraparme la próxima vez.
Kaito Kid se dejaría caer, y cuando Spider-Man se acerca al borde, vería cómo este usaría su ala delta para escapar. Ese tipo es demasiado presumido, pero no es una mala persona, ojalá volvernos a enfrentar, porque esa vez te atraparé sin dudarlo. Diría este para dejarse caer y comenzar a balancearse. 一人きりでも平気とこぼれ落ちた強がり二人の眩しすぎた日がこんなに悲しい一人で生きられるなら誰かを愛したりしないか